Manje mfana unyathele emsileni, ogawulo bheka. Into zakho ayifihlwe kwemqube nogawulo bheka. Thina emplaza umfana kasimnqena, ogawulo bheka. Ukikala lakho liphuki nogawulo bheka. Thathi la sempi, thathi khali sempi. Bafana bamningi. Kontshela umpandlana kasuka endleleni, style sami sintempu lekhinqa nginqeni ngaginqa amadoda ngephepha nepeni nendaba ebhaliwe ngizithole ephephe uwe mina ngiyangena bafana ngimshaya kuphuma nhlavana amaqhanya eqhabuleke mfana nentombi zaqoma amaqaba makufika odazisa mina ngiseyinkunzi bafana bami gcwalisa i-event ngiyagcwala ngami ngabiza abafiki badliwe umona ngaphandle kwenu keke ngisengatop eshe phethe amabhoza lana sibashaya kuphuma umfana mahitha ngisenantanga ngophondo bayasibamba. Manje mfana unyathele emsileni, ogawulo bheka. Into zakho ayifihlwe kwemqube nogawulo bheka. Thina emplaza umfana kasimnqena, ogawulo bheka. Ukikala lakho liphuki.